Soifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia i lenei taeao fou, taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika, ma nisi tafa o le lalolagi o maimoa mai ai le mamalu o Samoa. Taeao totoa, le taeao matagofie, le taeao manino o le aso Lulu 10 o Aukuso 2022. Malo le soifua manuia i le mamalu o si o tatou atunuu i le suisuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai, faatalofa atu, susuga i le Faafeagaiga i le Maota Samoa, Viiga o le Atua, lau Susuga Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Lau Susuga i le Toeaina, le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Rev. Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vae Amosa, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Susuga i le Faafeagaiga ia Susuga i le Toeaina ia Rev. Tele Talosaga ma le Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pino No Tausaga. Susuga i le Faafeagaiga ia Rev. Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka. Susuga i le Toeaina, Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria. Paia o aiga ma tama o tama ma aiga. Le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Aemaise le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae, ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui le Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi, ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Agaga faaaloalo e faafeiloai foi i le maleifua mai o le Ao Mamalu o si o tatou Malo faapelepele Samoa, Lana Afioga ia Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, aemaise o lana Masiofo. Faapea foi le Afioga i le Taitai Sili, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi, faapea foi le faletua, aemaise o tupu ma ee o le atunuu o e o lo o lagolagoina le Vaega Faaupufai e puipuia aia tatau a tagata Samoa. Ia manuia foi le alo atu i le Faamasinoga i lenei aso lau Afioga i le Taitai Sili faapea foi lau Susuga i le Ao Tusitusi o le Vaega Faaupufai a le HRPP, lau Afioga i le Faipule Leala i le Pule Rimoni Aiafi. Aemaise le tapuaiga a si o tatou motu, a si o tatou nai tinā ma tamā matua, le aosinasina si o tatou atunuu, o e o lo o taputapuaia faiva o Samoa, la tou tapuaiga mamalu e iu manuia ai faiva ma tiute feagai ai le mamalu o le atunuu. Afioga i le Usoalii ma lana tapuaiga, lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, aemaise foi le fetalaiga ia Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta, Tama Matua ia Sailivao ma le faletua ia Peresitene, Tina Matua ia Ailini Tipa Ropeti, malo le soifua manuia Ailini, pea foi Viliamu Siliva ma le faletua ia Suega, Miti Edwards, Tina Matua ia Olele Matapula, pea foi Tris Lemusu Muaulu Lelei Leota ma le aiga. Tama Matua ia Saipele Kome ma le faletua ia Anofale, Tina Matua ia Telesia Sekolatika, malo soifua manuia Telesia, pea foi Tama Matua ia Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi, faletua ia Asovale ma le nofo a alo. Tama Matua ia Paliitele Muagututia Punaolo Tago, mafuta mai Niu Sila, pea foi Siliua Vaasila, malo lava le soifua manuia. Faatalofa i le agaga faaaloalo i le tama matua ia Vaasili Ifiti Fulisia i Nuutele, Ili Faasootau ma le faletua ia Matau, tama matua ia Alofi Polepa Tuu ma le faletua ia Viena, Farani Swan ma le faletua ia Feao Taito Swan, malo soifua manuia Feao, faapea foi tina ia Sofia Muipu Mafuta mai Niu Sila, Manualii Aso Fa, Tauvo Rivo, Tama Matua ia Pitone, Tauvo Esekia, Tate Timoki Mafuta mai Apia i Papa, Vailima i Papaloloa i Vailima, faapea foi le fetalaiga ia Mati Malagaoma, Futa mai Melepone, Asiata Gaia ma le tausi Lori ma le aiga, Pini, Pina Tauiliili Tiso ma le aiga, faapea foi Tausini ma le faletua ia Upu, tama matua ia Faanaea Upu o le Vavauaii ma le faletua ia Faamaluaii. Good morning Maria Akiau, Pea foi Vaitovi Filemoni ma le aiga, Motu Elia, Susuga ia Fatialofa Povi Fatialofa ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa, mafuta mai Niu Sila. Susuga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly, good morning Molly. Pea foi Fafagu Lealamisa, Paula Banks, Solomona Solomona, Faiupu Tuilaepa, Pule Lealofi, Susuga ia Felise Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo, Susuga ia le Afioga ia Laufili Arona Faigafa, ma le faletua ma le nofo a alo, manuia galuega o lenei aso, faamanuia foi le Atua i pisinisi. Ola Manu Usini ma le faletua, aemaise foi le uso ia Malama le Atigaga Mateai Pualau Faavela, le Afioga foi ia Lilo Fotuomanu ma le faletua ia Baby Fretton, mafuta mai Hauai'i, pea foi Futi Ioane Mikaele, Tina matua ia Palepa Mulipola, mafuta mai Manono. Malo lava le soifua manuia. Pea foi Sieni Seloti Ese, Afioga ia Tupuola, Papa o Alii Paulo Ioane ma le faletua ia Akenese, good morning Akenese. Faatili Matulino Siamoa, le uso ia Mua Fiti Ufiufi Finau, Livingstone Auelua, Piuiva Mafa Slade, Rebecca Selave Taituuga ma Maria S, Julia Moli, pea foi le afioga ia Manusina Bert Joseph ma le group a Tamahamo. Faamanuia le Atua le afioga Manusina, puipui pea outou i aao agalelei a le Alii mai faigata o na galuega. RJS, pea foi le uso ia Loretta Tuigamala ma le aiga alii. Momoemalo Tanielu Tito ma le faletua ia Luatimu Tito. Good morning Luatimu. Pea foi Toalima Pope ma le afioga ia Faiainoa Pope, Heni Autagavaia, Tuala Maria Blacklock, Siitagata Ulugia Ulugia, ia malo le soifua manuia. Faapea foi le tina matua ia Silulu Elia, malo lava le soifua manuia ia te oe le tina matua. Po 87 foi ia tausaga o le tina a ia Silulu. Ia malo Silulu, faamanuia pea le Atua i le feagai ai ma tiga o le soifua matua. Pea foi ia Tologata Amata Fafai Samuelu Avito ma le faletua mafuta mai Niu Sila. Faigafa Misikei Eneliko, malo le soifua manuia ia te oe le tama matua mafuta mai Niu Sila. Laupepe Niu Peleti, pea foi Sauila Sepulona Faigafa, Talafuaina Laupepa, Isaia Paul, le susuga ia Peni Ianeta ma le Susuga ia Peni ma le faletua ia Ianeta Motunuu, Susuga ia Faamaoni Akape ma le faletua ia Feagai, manuia galuega o lenei aso Feagai, good morning. Pea foi Lofipo Siamoa Peilua ma le tausi ia Rosita. Tina matua ia Pepe Siitia Epa, ia, malo lava le soifua manuia e te oe tina Pepe. Pea foi tina matua ia Seumalo Fereti Fuga, ia, ai ua maua ia sau uo Seumalo Fereti Fuga, ia le susuga foi ia Samoa Naea, faapea foi ma le faletua ia Amata Masina. Malo le soifua manuia ia te outou matua matua, mafuta mai Alaska. Pea foi Toa Niko ma le faletua ia Florina Siauma Niko, pea foi Ala Kurumatunga, Afano Chega, pea foi le tina matua ia Maluloto Matangi, Gretel Matangi. Malo soifua manuia te oe tina Maluloto, foi Tiso Faatonu Niumata, malo soifua manuia. Pea la le uso ia Maumau Salafa, manuia galuega o lenei aso Maumau Salafa, foi tau i ai le ati, Tevita Isaia, Telesia Fui, Fuaivaa, pea foi le tama matua ia Toatele Viko ma le faletua ia Sauoo Viko. Tuaupepe Iosefa Setema ma le faletua ia Koleti, Sagala Apelu Seaso ma le faletua ia Selestina, Afa ma le faletua ia Lau Brown, ma Soemisa Lolane ma le faletua ia Faaolioli, le tina ia Telesia Maka, pea foi tina ia Tooa Mataio ma le aiga Sa Rice Tower, pea foi le afioga ia Toesulusulu Gaugatao Mati ma le faletua ia Faaumu Elive. Afioga ia Misa Laau ma le faletua ia Situila, pea foi le afioga ia Nanai, ia ma le faletua ia Moananu, ia po o le afioga foi ia Faumuina Leana le Tupufia, good morning. Pea foi ia Sione Mauga ma le faletua ia Eloisa Samoa Haitang, pea foi Tafiga Fuimaono ma le faletua ia Diane Taua Amituanai Felisi Fesili ma le pea foi ia le tinā ia Lucy Amituanai Fesili, Solomona Seuala ma le faletua, good morning, pea foi Lucy Pautolo Seualuga Pautolo, ia faapea foi ma le faletua ia Maliumai. A, se i toe faasao lava le suafa, tama ia Lucy Pautalo Seualuga, ia faapea foi ma le tinā ma le faletua ia Maliumai. Tomasi Iosefo, good morning Tomasi, faapea foi Taueetia Taafua Sua ma le faletua. Ia ma le tama matua ia Tupai Lefau ma le faletua, aemaise le maualuga o le atunuu o e o lo o maimoa mai i lenei taeao. Agaga faaaloalo e faatalofa mo outou uma, malo lava le soifua manuia, malo le folau i lagima, aemaise foi i latou o e o lo o mafuta mai a o lo o fai lenei polokalame ma o latou fili. I le agaga faaaloalo le Maota Samoa, viiga o le Atua, faafeiloai ma faatalofa ia te outou lenei taeao matagofie, taeao o le Atua. Ia aveese le loto ita ma le tiga fua i isi tagata, a ia faasaosao lou aso mo le Alii. Sili mai lava le la vaaiga e fai sou ai i luma o le Atua, ia a o lou ika ma sagaika ma sagaika fua le Afioga i le Tapaau Faasisina, ia, aemaise foi o lau susuga. Ia, ona le maumau ai fua lea o lou aso. Ae malo lava le soifua manuia i le mamalu o le atunuu i lenei taeao. Ia, o le a sauni mai se tatou pese i le inisinia ia Michael, ia tatou te mafaufau atili ai i le agalelei o le Atua i lou soifua ma so matou ola, ua tatou fesagai i luga o nei alaata ona o le alofa faifaipea o le Atua. Iesu lenei ua ou sau, loto ua whānaunau, ia maunga oe e whakavau. Tautai oe i 6 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese pei ona outou silasila ma maimoa mai ai, pei ona outou faafogafoga mai ai. Ia, malo lava le onosai i lenei taeao matagofie. E i ai foi nisi e faaleo lelei lana maleifua mai i lenei taeao. Ia, manaia le toe tepa tasi ae ma talosaga atu i le Atua se i toe pai tasi mai lava i lou taeao. Maua sou taeao matagofie, faatautaia e le Atua lou taeao ma lou aso ina ua e toe tapa le pai tasi mai a le Afio o le Agaga Paia ia te oe i lou finagalo ma o matou loto. I le agaga faaaloalo, faatalofa foi i le tusitusi mai i luga o api o foliga. Faafetai i le faafeiloai faaaloalo mai i lenei aufaigaluega. Susuga ia Eseta Laulu, faafetai. Faapea foi ia Tifa Fatialofa, faafetai. Faapea foi le fetalaiga ia Asiata Ka Tuimauga, faafetai. Mafuta mai Niu Sila, faletua ia Diane Fuimaono, faafetai le faafeiloai mai. Faapea foi Angela Masoe, good morning, soifua manuia. Afioga Toleafoa Matanoa ma le tausala i Nuu, Maota Samoa, viiga o le Atua, God bless you all. Manuia le polokalame i lenei taeao, faapea foi le susuga ia Mike. Filomena Mulipola, talofa, malo soifua manuia, o le tausala NU, faapea le afioga ia Toleafoa ma le polokalame manaia. Ia manuia foi lou aso Filomena, ai ua e pisi faatoa toe vaai atu foi lea. Faapea foi ia susuga ia Nunu Faasina, Faasina ke Paoa Asu, maleifua mai i lenei taeao, manuia le polokalame, lau afioga i le I le Tuiaana Aveaumalaga Toleafoa pea le tausala ia Ainuu aemaise le Inisinia ia Mike, maua so oulua finagalo aua le faalogologo, aua le faafofoga tapuai a e o lo o lagolagoina le polokalame. Faafetai tele Nunu, ia, talitonu foi manuia lou aso, ia ai ua tai uma tou pepa lulu. Fetalaiga ia Asiata, Malo lava le soifua manuia i le Maota Samoa, viiga o le Atua. E faapea foi ia Ana Losa Nanson Simi, ia manuia le polokalame, Maota Samoa, viiga o le Atua, Afioga Toleafoa ma Ainuu, Afioga i le Taitai Sili ma le HRPP, e le galo outou talosaga, manuia le alo atu i Faamasinoga, o lo o silafia e le Atua lo oulua taumafai mo le manuia o Samoa, ae ona o le tiapolo ua le moe i se mea, ua le moe i se mea e ofu atu ai, e ofi atu ai ana taumafai, tatalo mo oulua mai Amerika Samoa. Malo, malo Ana, ia faafetai foi mo talosaga. Julia Leifi, faafetai faafeiloai faaaloalo mai faapea foi Sinewe Epati Punimata, faafetai. Timu Auvaa Tito, ia faafetai faafeiloai mai pea foi ia Mokisita Lotomau, Alia Pau, ia Pau, faafetai faafeiloai faaaloalo mai mai o Amerika, pea foi tina ia Tiosa Faatonu Niumata, faafetai tele. And my best, Josia Leau, ia manuia lou aso. Junior Alailua, faafetai tele lava le faafeiloai mai lenei taeao. Tita Tuala, ia viia le Atua, faafetai o lo o soifua manuia pea outou. S Misipati Ito, ia faafetai tele. Heni Uelese, talofa e lelei le alii, taimi uma, malo le maleifua mai Ausetalia ma Samoa. Faatalofa atu i lau susuga i le faletua Ainuu, Afioga Toleafoa, Afioga Atanoa and Mike, malo soifua manuia ma le lagi, ma le lagi mama. God, God bless you all. Alofa atu, faafetai tele lava. Pea foi ia susuga ia Sianava, Tevita Kio Sianava, soifua manuia i lenei taeao i lau Afioga i le Tausala Ainuu. Faatalofa atu foi i lau Afioga Toleafoa faapea Mike, alofa atu foi mo Atanoa. Benise Arieta, faafetai. Tamapua Faaita, faafetai faafeiloai mai. Tasi Lauano Esa, faatalofa atu i lenei atu i lenei foi taeao i le alofa o le Atua i lau Afioga i le Tausala, pea foi le Afioga i le Tapaau Faasisina, talofa atu i le Afioga i le Ataatanoa ma le Susuga ia Mike, malo le usu manuia tele foi le tiute o lenei aso. Ia, FK, faafetai tele, soifua laulelei i lau Afioga Toleafoa ma le tausala o le Maota Samoa, viiga o le Atua. Faapea Mike ma ataata noa, faamanuia tele le Atua i le polokalame matagofie. Sorry ua fai si pisi, God bless. Ia manuia foi lou aso lau susuga. Pea foi Faaumu Elive, faatalofa atu i lenei taeao i le Maota Samoa, viiga o le Atua, Afioga i Nuu faapea le Afioga ia Tapaau Faasisina, Toleafoa faapea Mike, faatalofa atu foi Toesulusulu i lau Afioga i Nuu ma Toleafoa, Afioga i Tuilaepa Lealailepule, ma le HRPP, ataata noa, afualo, supporters uma le HRPP, ia tautai le Atua i le polokalame i lenei taeao, faamanuia le Atua. Faafetai tele lau Afioga i le Faletua, pea foi lau Afioga Toesulusulu. Segialii Vifao Robertson, soifua manuia lua afioga, manuia le feagai ai ma le polokalame lenei taeao, God bless. Faafetai tele lava Segialii. Paulo Ioane, faafetai tele. Pea foi le tina ia Seumalo Fereti Fuga mai Alaska, faatalofa atu lau afioga Toleafoa ma Ainuu, faapea foi le susuga i Tiakono ia Mike. Faafetai i le Atua nei foi taeao fou ua tatou feiloai ai ma le manuia mai le Atua i le ola ma le malosi. Ia viia le Atua i mea uma. Agalelei le Atua i lenei aso, polokalame matagofie. Amen. God bless. Alofa tele atu, manuia foi lou aso. VT Smith, faafetai tele, manuia lou aso. Rosalina Siaki, Sekai, faafetai tele. Fono Iakopo, manuia foi lou aso. Nancy Paul, good morning. Ia, faafetai tele lava Nancy. Pea foi le uluai alii Lilo Lafitaga Tuigamala, talofa atu ma le ifua mai show, ia manuia foi lou aso. Pea foi Faavae o le Saolotoga, manuia lou aso Faavae. Faafetai tele Sina Burton, faamanuia le Atua. Ia o le matou au faatalofa na nei taeao Toleafoa, agaga faaaloalo e le tuua le faatalofa i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, Afioga i le Tuiaana Ave Aumalaga, ia o le foi na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, a o le faauluuluga o le Aiga Malosi, lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, fetalaiga Tupailoa, ia ae o le aao tusitusi o le Puleaga Faakatoliko Samoa i Parramatta, a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill nei. Malo lava le soifua manuia Toleafoa, malo foi le usu i lenei taeao fou. Ia, malo foi le faatalofa aloaia foi i le mamalu o le atunuu, ia faapea foi ona e faatalofa mai i le tatou polokalame. Ia ua faalogo atu ua tau mai ko le tiakono. A, ioe, faafetai lava ia Seumalo Freddy Fuga, ia mai Alaska. I lenei taeao matagofie, ia o le viiga ma le faafetai e foi i le Atua pei ona tatou faapena ona tatou eva i le laufaumalu o le alofa ma le agalelei o le Atua i lea taeao ma lea taeao. Ia o le maleifua mai i Samoa, Ausetalia faapea foi Alaska. O le po sa matatanoa ai foi se tasi foi o tama ma tina matua o si o tatou atunuu, ia mai oe le alofaga i Faatoia le Manu, ia faapea foi oe i Tutuila, ia le tina ia Amata Masina Pefu, ia faapea foi lona alii o Samoa Naea. Samoa Naea, ia o laua o lo o faapena ona faamautu ma nofo a alo i Alaska. Ua lua ai lea nai ou friend a tutua lava mai nai Alaska. O le tina ia ia Afina Seumalo, a Fereti Fuga, ia faapea foi ia Amata Masina Pefu, ia ma le tama ia Samoa Naea. Ia, ou te manatu o le alofa lea ma le agaga lelei o le Atua. Ou te talitonu, so o se mea o faalogologo ma tatou mafuta mai ai i le alofa ma le agalelei o le Atua, o le tatou uniform lena e tasi i tatou, o le alofa. O tatou e faavae mea uma. Malie la. Afai na mafua ona tatou faatasi ma tatou talatala i luga o le ea i auala faaopoopoo e tasi lava le auga o le alofa. O le tatou alofa lea e mafua ai ona tatou fiafia tatou te mafuta, ia, o le, o le, o le alofa o le Atua lea. Ae faafetai tele lava le matou vasega foi i lenei taeao matagofie, ia e le uma le agaga fiafia ma le agaga faafetai. O le usu mai le taeao, o le agamaia o le alofa lea o le Atua. O tatou mai uma i le taeao, tatou patipatia le alofa ma le agalelei o le Atua e ala i o tatou mafaufauga alofa ma po musumusu mai le Agaga Paia o le Atua ia tatou taitoatasi. Faapena foi ona faatalofa atu le uso kerisiano, le tama kerisiano, o le teine, o le tama kerisiano, o tatou uma lava, faapena ona tatou feofofotai. O le agaga lea e manaomia e tatou e susulu atu le malamalama, tatou faatalofa atu po o fea lava. Ioe, ofa sina taimi mo le tatou Alii, ofa sina taimi e sula ai le alofa o le Alii. E le faapea mai loa tatou, tatou alu loa ma le atoa. Leai, tuu se taimi aua o lea afio mai le, afio mai le, le Agaga Paia tatou te mafuta pei ona mavae nei Iesu. Lona uiga, e tatau ona tatou faatalofa. Tatau lava ona tatou mafuta i le Agaga o le Atua, e le atoa lava nai minute. Maea loa lea, ia tatou faasaga loa lea e fai foi o tatou manatu pei ona tatou masani i lenei soifuaga. Ae Nu'u, faafetai tele lava mo lou avanoa. Ia, malo le saunoa i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, tonu o le agaga lea, ia ae o tatou o i se tatou pese, a, ia tatou soo ai foi lea ma le malu i le taeao. Ae le i ola i se tatou pese, ia ua lua ia ia nai vaega ia ua avatu nei i o i le pa FK, a. I. A o sa manatu faapea, a, la ou te iloa ua tumu le pa FK. Ae pe i ai le isi pa lea ou te iloa ai Nu'u, a, atonu e aoga foi i isi ua tuai mai, tuu loa le vaega lena i le pa FK. Ae ave loa le pa mamoe, a, ave loa le pa, ave loa le pa mamoe, ia, pei o le pa mamoe o Iesu. Ave le pa mamoe i Iesu, aua o Iesu e fai lana pa mamoe. Atonu e atu i ina toe vave ona toe omai fafo O le mea foi ou te ofo ai Toleafoa o le taeao matagofie, le taeao o le Alii. Ae usu mai lava latou ia ma o latou manatu e faa... Ou te matuai ou ofo. O lona uiga e le i maua se mafutaga filemu a nei tagata ma le Atua i lenei taeao. Po o le a lava, po o le a Toleafoa, malama loa le taeao pese le lotu. Uma le pese le lotu e mafanafana. A o le i alu atu le tatou lotu, ua leva ona uma ona pepese lotu a toeaiina ma loomatutua. O i la ua sao ai ia le gagu a le isi tamaloa na ua ika ke, ika, ika le isi fine. A. Ia, maua atu, ika la i ai le mea la ika ika i le fine, o le nofo fua ma fai tala o Tuilaepa. A. Maua atu loa le, alu atu loa le fine fai i ai ana tala foi ia malolosi. A. Ia, uma loa ona fai tala malolosi ua alu loa le tina ia fai lana galuega. E vaai atu la, o la e koe, koe mai le tina ma, ma isi foi ia au, latou aufaigaluega lava. A o le au, e tatou te le omai faatasi. Ia lala atu loa ma le toeaina lea e fai loa i ai nei, i le, i nai, i nai papalagi ia. Ei, don't, ei, don't talk to me, don't talk to O la e fai i ai, aua le talanoa i le fine, a. Ae la mai, hey, don't talk to me, don't talk to me. O le mea la, Talk to you. O le mea la ia outou ia le fiafia ia. Lea ua fai mai le tamaloa, don't talk to me. Ae Mike, ia mai se tatou pese na, tatou mafuta ai pea i le Atua i le taeao, soo ai foi lea ma le tatou malu taeao Toleafoa. Ka Ausetalia. Ia, manuia le malu taeao Toleafoa. Faafetai Ainuu mo le avanoa. Ou te manatu foi lava, ia lea ua tatou oo mai i se tasi foi o taimi sili ona taua o le tatou mafutaga i lea taeao ma lea taeao. Ia tatou mafaufau foi i le viiga o le Atua pei ona tatou faalogologo ma faafofoga ai foi i lenei taeao matagofie, ia na o lo o sosoa mai ai i le agaga o le Atua ia i tatou. Ia e faatatau lea i le tino ma le toto paia o le Alii, e ese le manaia, faatusa lelei, ia faapena foi ona tatou mafuta i lenei taeao, ia o tatou mafaufauga faaleagaga, ia o lena foi o lo o avatu ai foi le taumafataga o le upu a le Alii mo i tatou, faapena lava ona na taimua ai lo tatou faigamalaga, ia, i lea taeao ma lea taeao. Ua oo mai la lenei taeao, o so o se mea lava e faapena ona tau ai lou vaai i luga o upega tafailagi, so o se mea te alu faigaluega, o na e te faatepa ai oe i le agaga o le Atua i lea mea e te tilotilo i ai. Ona e nofo loa lea ma e mafaufau pea faapea po o le a le uiga o lea mea, o le a foi le mea ua ta tepa ma ta vaai i lea mea. I tele la o taimi ta te atu tatou te vaavaai mo mea e te ofuina loa se toniga, ia, pe se ofu, po o le au lakapi, ia, po o le a lava se ofu e te ofu ai, e i ai feau taua o lo o tau mai ai, finale i ai, lona uiga o le toniga e iloa ai o le loto gatasi, ia, o le auau faatasi, E mea uma lava e pei e aofa'i e tasi. Ioe, e mai foi se tamā ma se tinā, mai foi ma se lapea, e tau mai lava le toniga e tasi, tasi laua, o le tamā ma le tinā. So se mea lava la e te vaai ai, ia, e faapena lava o lo o tau mai ai le tasi, e pei foi o le tatou polokalame, ia le laei o Ainuu ma le ma le ofo o lo o ofo ai Toleafoa, e tasi, o le polokalame o le Maota o Samoa Viiga le Tasi, e lua tagata ae tasi le auga o le Maota o Samoa o Viiga le Atua. E faapena se feau tatou te tilotilo i ai. A o lena tasi, o lo o i ai le alofa. E tasi le kogiga, o le a le mea o lo o tau faamatala mai ai? O le alofa. O le alofa moni o le faailoga lea e iloa ai oe o se tasi o soo lo tatou Alii. Manaia. O le alofa moni e iloa ai outou po o tatou o soo o lo tatou Alii. Tatou vaavaai i faaonaponei i mea o lo o tutupu mai, po o le mea foi e mafua ai ona fai le tatou mafutaga ma tatou talatalanoa. Pe sue se vaifofo se tulaga o lo o faapena ona tatou faamama'i i si o tatou atunuu pele o Samoa. Ua tatou vaavaai i nei foi taimi o lo o tau mai ai o le alofa o le gagana lea. O le alofa o le kogiga lea. O le alofa o lo o faamatala mai ai tele, tele i mea o toniga ma mea faapena. Pei la tatou vaavaai i kogiga a tatou vaai i le taimi o Iesu, ina ua savali mai Iesu, e seasea vaai atu o fai mai ni, ni pea, ni pea. Ia pei e ofu mai lava le tagata ia i lona toniga, po o lona ofu. Tele lava o taimi ta te vaavaai ai, e te le iloa pe i ai se taimi na vaai ai ua mumu uma Iesu ma lana ausoo. Po o faapea ua lanu moana uma Iesu ma lana ausoo, po o faapea ua lagululi uma Iesu ma lana ausoo, pe faapea ua lanumeamata uma Iesu ma lona soo. Pei e foliga mai ia te au o lo o tala mai i ina i se feau taua tatou vaavaai, pei foi tatou vaavaai i le taimi nei o te vaai foi i le toniga a le Vaega Faaupufai a le FAST o le lanu mumu ua feofeoai solo. Ia, latou o foi i Amerika, latou saili seleni, latou o i o. O le a le feau lena e tautau mai ina ua tasi, tasi le koniga. A o le mea la lea ta te fesiligia ai finale i ai, o le gagana lea, o le alofa. E leai la se aoga o le koniga, ae le o i ai le alofa. Pei o le mea e faamanatu ia i tatou, manaia lou koniga, ae i ai le alofa. O le alofa lena, o le Atua lena. Afai la e manaia lou koniga, manaia le mafutaga, ae misi ai le alofa, maimau le taimi. Ioe, ua matuai e faigaluega fua, matuai leai ma sou faatuatua. Aisea? O la e misi le alofa. Le ala na ou taua le tulaga lea, ona lea tatou te vaavaai i lenei vaitau ma lenei vaitaimi, O lo o faapena ona taugata le tatou soifuaga i si o tatou atunuu pele o Samoa. E lelei le tatou talatalanoa i mea o lo o tutupu mai i le taimi nei. O lo o mafatia si o tatou atunuu i le taugata o le soifuaga, taugata le penisini, taugata uma mea uma i Samoa i le taimi lenei, lea ua tatou agai i ai. A o lea ua tatou vaai atu ua agai se vaega ofu lanu mumu o le toniga e tasi. Lea la tatou te tilotilo atu ai, ta te le iloa po ua i ai se isi o tatou e tasi e matua leai lava ma se alofa, ae tasi le toniga e maopoopo ae leai se alofa. Lona uiga, e leai se Atua. Lona uiga, e le o i ai le Alii. Fua la i le tatou atunuu ma le tulaga o lo o vaavaai atu i le taimi lenei faale-mafaufau, ua tuua le tatou atunuu, o la e oi le mamalu o le atunuu i le taugata o le soifuaga. A le agai i lea vaega ma le latou toniga lanu mumu, e o e momoli le faafetai i tagata sa palota ia te i latou. A le mafuaaga lena na palota ai le mamalu o le atunuu i ia ituaiga lanu mumu faapenei, o le saofafai e matitiva faatasi ma le tatou atunuu ma oi faatasi ma le tatou atunuu, ia faapena ona taugata faatasi le soifuaga ma le tatou atunuu. Lea la ua tatou vaavaai i le matautia o mea nei o toniga, auau faatasi. Lea e tatou vaavaai foi i le taimi o Iesu fegasoloai lava Iesu i so o se mea lava e afio ai le tatou Alii. Ou te le vaai lava ua i ai se lanu tasi foi lale, tailo i ai, a taita ia aua o lea o taita se faifeau. O na o lo o tau mai ai, e tele le alofa o lo o tatou Alii Faaola, o lo o tau faamatala ia i tatou. Ioe, aua tatou te taupulepule faatasi, aua, aua o le taupulepule e iu le manuia. Tatou faapena ona fetogiai faalaau mamafa le tofa ma le faaututaga. Tilotilo le mea o lo o i ai si o tatou atunuu i le taimi nei, ua taugata. Lona lua le manatu pei faamanatu mea i tatou le aoga o mea nei o totogiga, pe a tatou auau faatasi i le alofa o le Atua. E leaga le tatou auau faatasi mo oe lava ia te oe, ae faafea le fanau a le Atua? Faafea? Lea la ua manino ma le taua i le faamanatu mai o mea nei o toniga, e lelei le maopoopo, ae a leai se alofa i totonu o lena maopoopo, e le o saofai ai le Agaga o le Atua. Lea la tatou te vaavaai ai i le tulaga na i ai, pei o mea lea e tupu mai nei. O le manatu lona lua, o se pine taugofie ae sili ona taugata pe mauagata. O se pine taugofie ae sili ona faigata toe mauagata. O le gagana ona e taua tele, pe e manatu Paulo e sili atu nai lo le mafai ona e tautala i gagana o tagata atoa ma agelu, e na o le pau lea o le gagana e ola ai i le lagi. Lona uiga o le gagana lea e fai tatou pe a tatou koniga se koniga se tasi, pe tatou te lanu moana, pe tatou te lanu mumu, pe tatou te lanu meamata, a leai le gagana o le alofa, e leai se aoga. Ia, e tatou, nei taeao ia i tatou, ia tatou manatua pea na mea. A leai se alofa, ua leai le Atua. Lona uiga, leai lava se aoga tatou te tatou te o ai ma faapea, faafetai mo outou, faafetai mo le a. A leai se alofa, e le aoga, maumau le taimi. Tulaga la lea ua tatou vaai i mea na e lua, o le gagana ma lou toniga. Afai e te ofu se toniga e tasi ae leai se alofa, maumau le taimi. O lea ua tatou faamatalaina nai mea nei taeao e faamanatu ia i tatou, so o se mea e te alu ai, e fesili. O tasi le toniga, e fesili. Tatou uma e tasi. Toe fesili tasi loa, o i ai se alofa i totonu i le mea lea e fai? E leai se alofa. Maumau le taimi. A leai foi le gagana o le alofa, maumau le taimi. Ia, aua tatou te tilotilo faapito tasi, tatou tilotilo si o tatou atunuu i le taimi nei, tatou uma lava, pei foi la o tatou ma le tatou polokalame, ua tatou galulue faatasi, ua tatou iloa le mativa o le tatou atunuu i le amiotonu. O meaai, o le a okay, a mativa i le mea sao, mea e tatau ona fai, mea mo tagata uma. O lena o lo o oge ai si o tatou atunuu i le taimi nei. Faasolo mai loa ma le taugata la o le soifuaga lea ua i ai tatou i le taimi nei, ia tatou te iloa ua sii i luga le tax a tatou, ua sii i luga ia mea mo tupe maua. Aisea? O le tau suea o tupe e faataunuu ai tuinanauga ma tele o mea lea e i ai. Ae le o le mea lena. E le tatau ona taugata le tatou soifuaga. Aisea? La e misi le mea e tasi, e misi le gagana o le alofa. E le mafai ona e alu atu fai ni ou folafolaga Samoa o le a manuia le mea lea, tatou aiga o le a avatu le mea lea, aua le popole o le mea lea o tatou sue le mea lenei. Ae la e alu atu le gagana lena e pepelo, e leai se alofa. O le alofa o le gagana lena o lo o manaomia e Samoa i le taimi nei. Tatou uma lava i le tatou polokalame, e tasi ai le auga na tatou mafuta ai, tatou faalogologo se polokalame mo le aufaitofa ia ma le aufetufaai o le tatou le gagana Samoa aemaise le faakerisiano, tasi lava le auga ia manuia si o tatou atunuu o Samoa. Ia o le feau taua lena mo i tatou. Vaai lou toniga e leai se aoga pe leai sou alofa. Vaai lou gagana, leai se aoga e te alu ai i ma i ma i, a le maua le alofa i lau gagana, leai se aoga. Tatou uma lava, leaga na avatu nai tala na e fai ma faataitaiga i se mafaufauga faaleagaga i lenei taeao. Faafetai tele Ainuu, faafetai foi mo le avanoa ua tuuina mai. Alofagia e le Atua, faalautele Lana Agaga Paia, ia faapena ona maua e tatou le filemu i le tatou finauga ma le tatou savaliga o lo o i ai nei. Faafetai lava. Malo, faafetai tele i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, tusa foi ma le malu taeao ua faamatalaina aua faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Ia, faamanuia tele le Atua Toleafoa, maua pea lou fiafia i sailiili le Afioga Paia a le Atua. Ia, manaia foi le upu toumatau o lenei taeao. Ia, ua manatua ai lea o le, o le, o le a foi, o le, o le, o le tala a le isi loomatua, ia ua fai nei fusuaga foi ia a tina, ia ua fai mai loa le ma le tala a le loomatua, oi sole, e lelei, e manaia, e lelei lima ae leaga le toniga. Ia lea la ua ou faalogologo nei i le malu taeao, e lelei le toniga pe a i ai ma le alofa. Lona uiga e manaia le toniga ae leai se alofa. Ia, malo, malo faafetai tele. Manaia le toniga ae na o folafolaga. Tusa manaia le toniga ae na o folafolaga ae leai se alofa. Ioe, aua ana faapea e i ai le alofa, ua taunuu folafolaga. E sao ai loa lea o le oki a le, o le oki a le loomatua a o le ati. Oki loa foi le loomatua mai, auivi, auivi. E mai, maimau le ola a le alii ae leai se alofa. Auivi, a. O le tulaga, ia ae malo, malo Toleafoa. Ia, ou te talitonu foi e aoga le malu taeao, tatou te toe mafaufau atili foi i le tele foi o folafolaga. Se Toleafoa ona po na vili mai ai foi se tasi foi o paaga ma lelei lava i le tatou polokalame. A. Ia, ua vili mai nei, o le paaga lea Toleafoa e le manao e faailoa lona suafa, ae ese le, ia ua vili mai nei la fai mai ia te au, ke iloa, o au e le se tagata foi lea fai folafolaga, a o au ou te manao e faataunuu mea na ou tautala ai. Ia, faamatala, faamatala, vaai oe, la e lelei. O le mea sili ma taua, mo mea o ticket, o lulu ia, o tupe nei e oo uma lava i Samoa tupe nei. E leai lava ma se tagata foi lea na te gilaina se tupe o tupe nei. Aua foi la, aua leaga e faatali lou a sau ae le i faapea, ia e le i togia le pepa lea, ia ua mala oe lea na e... Ia, a o isi la mau magaogaosa, ia aua e te popole ai. A o le mea sili ma le taua, ia, aua e te popole i au folafolaga, o le mea sili lea ou te malamalama lelei. Ae faafetai fesoasoani mai i le tatou polokalame Toleafoa. Tusa la, tusa la o le faigamalaga o le FAST leai o le faigamalaga o le folafolaga. Lea foi la e folafola. Ia mea e taugata le soifuaga lea la fai folafolaga i talofa e i o le a faapena ona. Manaia le toniga ae le lelei loto. Ioe, o se tau faiga o le patia o le aufolau, o le a faiga o le aufālau. Le aufolafola. Ia, aua e fālau lava le folafola. Ia malo, Mike, ia, ma se tatou viiga o le Atua, e tova ai foi lana malu taeao pei ona tatou faalogologo i lenei taeao. Thank. Ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia, le viiga o le Atua Soifua pei ona outou faafofoga mai ai, ia faaneenee ma saga faamanu, faateleina ai le viiga o le Atua, ia e avatu i laugutu o lana fanau. Momoli ai le faafetai tele i aufaipese mo le tapenaina lelei o viiga o le Atua. Ia, faamanatu atu le tatou lulu, tatou lulu seiina i le aso 17 o le masina o masina o Setema. Ia, o lea le sauni foi ia i le tatou vaa, ia, mo lenei Aso Sa, tuua atu foi mo Petesa, aua foi le momoli atu o tatou lulu. Ia, o lea ua uma ona totogi mai ia pepa e 10 a le faletua ia Asovale Faalavaau ma le nofoaalo. Faapea foi le uso ia Maumau Salafa, lea ua uma ona totogi mai ana pepa e 4, ia, e 400 lea ua taulimaina. Foi ia Situila, le faletua ia Situila Misa, ia lea ua uma ona totogi mai ana pepa e 2. Ia faapea foi FT, ia o lea foi ua uma ona totogi mai pepa e 2 a FT. O lona uiga o FT ma le vaega uma ia e short mai latou suafa. A manumalo, lona uiga e tuu i inei i le... Leai, o le ala na faa-short, o le gagana lena o le alofa. I, faapea foi ia Faapaia Leū, ia o Faapaia Leū, Maumau Salafa, Situila, ia si vaega sia lea na na galo, na le maua ni nofoa i le vaiaso na tea nei. I, o ai la lea na misi i le vaalele talu ai? Oh, o Faapaia Leū, ia faapea foi le faletua ia Situila, ia ma le uso ia Maumau Salafa. Ia lea la ua uma lelei na saunia nofoa si vaega sia, faapea foi ia tina ia Tiosa Faatonu Niumata, ia lea ua totogi mai lana pepa, pea foi Rosalia, ia lea foi ua totogi mai lana pepa. Ia toe faamanatu atu le tatou lulu. La i ai la ma Falavaau na e $1,000. Ioe, ia te manatu atu le tatou lulu, ia o le faailoga muamua, pe afai e te le i silafiaina le lulu a le HRPP, faailoga muamua o le kuata eka i o i Aleisa, faailoga lona e lua, ia Faailoga lona lua e $20,000 Samoa, pena ma le ma le tolu $20,000 Samoa, o le fa ma le lima e tai $15,000 Samoa, o le ono ma le fitu e tai $10,000 Samoa, o le valu e $5,000 Samoa, 9, 10, 11 ma le 12 e tai $1,000 Samoa. Ia a misi mai foi oe i le kuata eka, Ia a lea foi e maua sina tupe te malaga atu i taugata o pasese, ia a la e faatalitali mai lau 20,000 i lau account i Samoa. Toe faamanatu atu le tatou lulu, fai e te fia manao i se pepa lulu, valaau mai i le tatou ofisa i le 0416 547 015, 0416 547 015 ia mo sau pepa lulu. Le o toe mamao foi, ia ae se i le tatou lulu o le lulu, faaigoaina o le lulu o le o sailiga o le amiotonu. Silafia le tele o faamasinoga o lo o feagai ma le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise foi le mamalu paia o tupu mai o le HRPP Samoa, ia lea la e auala ai le tatou lulu lea, sau fesoasoani mo le Afioga i le Taitai Sili ina ia finau le amiotonu. Lea la e amata i le aso lenei, e amata i le aso lenei, ia o le le tulai ai foi ia le foi le igoa o le QC mai mai Niu Sila, ia aua le faamasinoga ina ia toe o ina ia toe o i totonu ia Tuilaepa faapea foi ia Lealailepule fonotaga pei ona tuli ese ai e aunoa ma ni ala agasala. Ia, ua pa le mea sa mafaufau i ai ia fanau a le tiapolo. Ia, ae ui i lea, ia, se le malosi tiapolo, e malosi lava le mea moni. Faafetai foi mo le mamalu o le atunuu o lo o resitala mai. O lo o o faatasi lava le tatou lulu ma le resitala, resitala i le HRPP, faamaopoopo i inei i le Maota Samoa, viiga o le Atua ia matuuina atu i Samoa. Lea ua uma ona alu le tatou $19,000 Samoa muamua, ia a lea lava e faamaopoopo mai lava le mamalu o le atunuu. Susuga ia Tuilaepa Faiai e $50, Maugamu e $50, o Lucy Pautalo Seualuga mai Brisbane e $50, Maliu mai Pautalo Seualuga mai Brisbane e $50, Namulauulu Esera e $50, Fale, Falealii A Tumua Vili e $50, Moananuu Faumuina e $50, Misa Laau e $50, Situila Misa e $50, Eloisa Samoa Haitang e $50, Sione Mauga Haitang e $50, Taua Amituana'i Fesili mai Melbourne e $50, Lucy Amituana'i Fesili mai Melbourne e $50, Taueetia Taufua Sua mai Melbourne e $50. Faapea foi le faletua ia Ronnie Sua mai Melbourne e $50. Tapua'i Lefau e $50. Taufaiula Mekingi e $50. Rosalia Usugafono Mupopo Mila mai Niu Sila e $50. Faletua ia Victoria Mataia e $50. Faapea foi ia le susuga ia Pasia Poepoe Mai e $50. Le afioga ia Lemalu Feagaiga Puipui Mai e $50. Le aofai o le tatou tupe o le tatou resitala ua $1,050. $1,050. Ia o lona uiga, o le a tietie faatasi atu lava le tatou resitala ia ma le tatou tupe foi o le ia ae ou te le manao e Oi, e manao lava latou le afoa e aumai le paupau vaalele foi lea o le paupau. Ai vaai e lua. Ae malo faafetai tele i le mamalu o le atunuu. Ia, ae i le agaga faaaloalo, faatalofa atu i lau Afioga i le ataatanoa a le Tensar Crichton, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Malo le usu, malo le tautua atunuu ataatanoa. Mike. Faatalofa atu i lau Afioga i le ataatanoa a le Tesa. Ia. Malo lava le soifua manuia, malo le folau i lagima, malo le tautua atunuu, malo le usu atanoa. I le YouTube ia ma le ake o foliga i lenei taeao. Viia le alofa o le Atua, tatou aulia mai lenei taeao. E faatalofa atu i lenei taeao fou a ae Malo, malo le saunoa i lau Afioga i le ataatanoa o le Tesa. Le iloa foi po o le a le mea ua tupu i le telefoni a le toeaina lea ua faale-maua lelei atu ai foi lou siufofoga i le faatalofa a lau Afioga i le ataatanoa. Ia ae tau fai faamalo i le alofa o le Atua. Ia, faafetai i lenei taeao, ia ona o lea na pei na fesootai atu anapo, ia o lea e fia maua i le taeao nei, o lea e amatalia nei le fofogaina o le mataupu foi lea a le afioga foi ia Tuilaepa, ia ma le tofa ia Lealailepule, ia o le vaega tonu lava lena e faamalulu atu ai. Ia ua fia vave maua ai se tatou fesootaiga tuu atu o tatou talafou, ia ona ou alu atu loa lea ou te alu i tai i le Ofisa o Faamasinoga i Mulinuu, Arenuu. Ia, malo, ia, faafetai saunoa tole, ataatanoa, talitonu o le a tatou o loa i lena, ia fofoga mai a tatou talafou, tatou taumavae ai lea, ia e afio atu e faigata le tapuaiga i le Faamasinoga foi a le Afioga i le Taitai Sili, aemaise foi Leala. Ia, malo faafetai o tatou talafou o lenei taeao uiina atu lea i le lagolago o le Native Events and Harrietstown Area Services i Vaitele ma Saleufi le Sana le Complex. Numera o le telefoni 2487 2474 po o le 768 0884. O le imeli hcafaaolotoi@gmail.com. Faatalofa atu ai foi ia i le susuga foi ia Tuilaepa Faaolotoi ma faletua ia Cathy i lenei foi taeao. Avatu foi le faatalofa aloaia foi le susuga ia Miti Edwards ma le au lagolago uma lava po o supporters a le Blue Hearts i Melepone i Ausetalia. Faatalofa atu foi ia Tapana i Lalomanu i Aleipata, ia ae le gata i lea o le Aupepe Howard i Lalovaea. O tala fou o lenei taeao. Ua fautuaina nei e le Taitai o le Itu Agai Tuilaepa Sailele Malielegaoi le Palemia ma le Kapeneta ua tatau nei ona faia sana faatatau faatopetope se i tau foia ai le oi o le atunuu ua i ai nei le taugata o le soifuaga i le tau o taumafa, o le maualuga o le tau o le penisini ma le suauu, ae o le tau maualuga o oloa faufale. Aemaise lava le siitia maualuga o le tau o le soifuaga, o lea ua oo le pusa vaemoa i le $101 i le pusa. Saunoa Tuilaepa ua tatau i le Malo ona faalogo i le oi o tagata ae fai se fuafuaga e fai ai se faamama-avega i le tagi mai o tagata o le atunuu. Saunoa faaopoopo foi Tuilaepa ua tatau nei i le Malo ona faataatiaese loa le poloketi tai miliona a tālā mo itumalo, ae ave ifo le seleni tai miliona tālā a le itumalo e tufa loa i tagata uma se i tau maua ai se fesoasoani mo tagata ona o le taugata o le siitia o le tau o le soifuaga ma oloa ua i ai nei i lenei taimi. O tagata sili ona panatia pagatia i le taimi nei o tagata faipasi ma taavale laupasese lea o lo o faia le auaunaga e tietie ai le atunuu toatele i aoga, galuega ma feau masani eseese i lea aso ma lea aso, ma ua tatau ona maua so latou mapusaga aemaise lava le aufaipisinisi ma le aufaitaavale laupasese laiti ia siitia loa ona o le siitia loa le tau o le pasese. Saunoa Tuilaepa e faamatuu mai le tai miliona tālā o lena poloketi tai miliona tālā paupaua ae avane e fesoasoani ai i le mafatia o le atunuu. Saunoa foi Tuilaepa o le poloketi lea o le tai miliona tālā ua tele faitioga ma eseesega ua tulai mai ai, ua vaeluaina ai komiti, ua tulai mai ai le feitaga'i o sui o komiti aemaise o itumalo taitasi. Ma e faamaonia lea manatu e oo mai i le taimi nei e le i maea lava ona faamatuu atu le tai 200,000 tālā o le tausaga muamua, ma ia manatu ai loa ua tatau ona faataape loa le miliona tālā i aiga o itumalo ma le atunuu. Toe tolu itumalo lea e le i maua le latou tai 200,000 tālā ona o le eseesega o lo o tulai mai sui o le komiti ua feeseeseai ai i tupe, ae leai lava se galuega ua tulai mai. Saunoa Tuilaepa o lea ua fai le galuega a le atunuu i le palotaina o le faigamalo e faatauteia ia le atunuu, ma ua leva ona tatau ona uma ona faamatuu atu seleni i tua e a lea lava e taumafai o le mea e sao loa e tatau ona faapena loa ona faasafua ai le seleni i aiga o itumalo ma fesoasoani loa i ai. Ua faaalia foi e le Taitai o le Itu Agai Tuilaepa Sailele Malielegaoi e avea ia ma sui faipule uma o le HRPP e ta'u i le Malo o lea ua malilie atu ma avatu le latou lagolago malosi i folafolaga a le faigamalo a le FAST e faasafua loa le seleni o le 200,000 tālā ma le tai miliona tālā a le itumalo ua leva ona pasia e le Palemene ma ua tatau loa ona faamatuuina loa. I le saunoaga a le Afioga a Tuilaepa i le faatalanoaga i Bethesda i le afiafi ananafi na ia saunoa ai ua tatau ona faatino loa e le FAST ana folafolaga na faia i le atunuu o le a tufa seleni e faatino ai a latou atinae. Saunoa faaopoopo Tuilaepa ua tatau ona tufa loa miliona sa folafola, tatau foi ona aua ne i toe iloiloina lafoga a faifeau ae faaleaogaina loa, ma aua ne i toe faia ni lafoga a faifeau. Toe faafoi le tai 500,000 tālā o lafoga ua maea ona totogi e faifeau uma o le atunuu, ma toe faafoi lafoga a le Ao o le Malo ua uma foi ona totogiina, ma le isi taofi loa ia le toe totogiina o lafoga a tagata faigaluega a taitoatasi i a latou totogi e maua i le vaiaso. O le manatu o Tuilaepa sa tele folafolaga sa faia a o faagasolo faatosina o le faiga palota o le 2021, ma o lea la ua oo mai lava i le taimi nei, e leai lava ma se mea ua faatinoina, ae tetee lava folafolaga ua le taunuu. O ia mea uma ua le taunuu ae ua atili ai ona tuuaia ai ia ma le Vaega Faaupufai a le HRPP, ae le moni, ae ua le iloa se mea a fai ona tuuaia ai lava lea o i latou, ae ua tatau ona malamalama le atunuu o folafolaga uma nei a le FAST lea na tulai mai, lea ua tulai mai e fetotoai ai ia le atunuu i le taimi nei. Lua ni faalavelave tau taavale na tulai mai le tausaga na tea nei ua faia i ai se faaiuga a le Faamasinoga Maualuga ma faafalepuipui ai ave taavale sa faafuaina ia taavale na lavevea. O le masina o Aokuso i le tausaga na tea nei na tulai mai ai se faalavelave tau taavale i le afioaga o le Usoalii sa agai atu mai Apia agai i tua ma tipi e le taavale a le ua molia ia le taavale sa i luma atu, peitai na alu atu ma soa le pulu a se la a le laau o le pulu i tafaala ma agai atu ai loa fetoai ma se isi taavale o lo o sau mai le isi itu. I lea faalavelave na maliliu ai na tinā se toalua sa malaga atu i le taavale a le alii o Setu Alapati. E 3 tausaga 6 masina le faasalaga faafalepuipui ua tuuina atu ia te ia e le Faamasinoga. O le isi faalavelave tau taavale na tulai mai puapua i Savaii, o lea faalavelave na maliu ai e le taulelea e toatasi ae manunua i isi taulelea e toatolu. O taulelea nei e toafa sa matamata i se koneseti sa faia i le malae i Puapua a se ekalesia. A o faagasolo le koneseti i lea po sa alu atu le taavale a mu vaa mai nuu oso i tua ma le aua ma lavevea ai tagata ina ua moe le alii o Vui o mu vaa mai nuu auā sa onā. E 2 tausaga 4 masina le faasalaga faafalepuipui mai lea mataupu, ma o lo ua amata nei ona tuli faasalaga o le toalua lenei. Ua toe faamanatu mai e le Sui Pule Lagolago le Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa le Siusuga po o le afioga foi ia Leuluaialii Ioane Okesene, e le o faatagaina le taimi nei e ala i le Tulafono o le umiaina o tagata mai fafo ae le o ni sitiseni Samoa ona umia pe laiseneina e faagaoioia ni pisinisi i Samoa. Na pau pisinisi e mafai ona latou umiaina ai laisene ma faaaogaioia na o pisinisi na faatagaina e le Malo o Samoa. Na o pisinisi lava na mafua ai ona oo mai ma faataga mai i Samoa e nonofo ai ma faagaoioia a latou pisinisi. Na faaopoopo le afioga ia Leuluaialii o pisinisi e i ai le onaina ma le faagaoioia o pasi laupasese, taavale laiti laupasese, pisinisi taavale rentals, ma pisinisi e faatau ai taumafa ma mea inu. Ua na o le pau ia o pisinisi e le o mafai ona tatala i tagata nei mai fafo, e le o ni tagatanuu Samoa, pei o ni pisinisi foi e mafai ona latou faagaoioia. O lea tapu e pei ona faaopoopo i ai le alii Sui Pule ua faamalosia pea ma e mamafa faasalaga i le tagata e le o se sitiseni Samoa pe o se kamupani fou mai fafo e maua o latou faafoeina. O lo o uunaia foi le mamalu tele o le atunuu e lipoti atu le Matagaluega pe a matauina ma molimauina o faafoe e i latou nei mai fafo ia latou pisinisi e pei ona faasaina e le Matagaluega. Tala faaiu, ua faamaonia mai e le Taitai o le Itu Agai Tuilaepa Sailele Malielegaoi o le a faamanatu e le Vaega Faaupufai a le HRPP le aso 15 o Setema i tausaga taitasi e faamanatu ai aso pito i sili ona pogisa i le tatasolopito o upufai a le Malo o Samoa. O le aso e pei ona saunoa Tuilaepa o se aso na lokaina ai i fafo mai o le fale o le Palemene a Samoa le taitai ma sui faipule uma o le Vaega Faaupufai e puipuia aiatatau a tagata ina ua maea le faiga palota tele o le 2021. Le gaoioiga lea na faia i le aso lea e pei ona saunoa Tuilaepa i se fono ma le au tusitala ua matua solo ia ma faataape ai faavae o le va fealoai faaleaganuu o le talitonuga i le itu faakerisiano ma le faatauaina o le Tulafono Faavae a Samoa mai le amataga o le faigamalo a le atunuu i le 1962. O le tulaga na tulai mai i lea aso sa molimauina i ata ma lipoti sa faasalalau faalauaitele atu mai Samoa nei, ma sa maimoaina foi le afio mai ai o le Ao o le Malo, o le Sui o le Fono a Sui Tofia, o Taitai o Ekalesia ma le toatele o le aufaigaluega o lo o agai ane i le Palemene ae o lo o tuli nisi i le agaga o le faamaualalo. Ina ua leva ona tulai mai ia se isi tulaga e le moomia, sa vaaia ai foi nisi uiga e le masani ai Samoa, o le tulai lea o leoleo ma le talitā ua foliga o le a tupu se faalavelave tele. O lea foi aso na lapataia ai e le taitai leoleo sa tini sa i ai ia le taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP ma isi faipule e 16 o le HRPP e faaauau pea a faaauau pea la latou tetee i le faatonuga mai le Fofoga Fetalai e tuua le eleele o le Palemene, o le a tapueina loa i latou ma ave i le fale puipui. O le mataupu lenei na ave ai e le HRPP i le Faamasinoga, lea na aumai ai ia le poloaiga a le Faamasinoga i le Fofoga Fetalai e faatauto uma loa le Vaega Faaupufai a le HRPP. O i ina foi na faia ai ma se saunoaga a Tuilaepa, o le a avea le aso 15 o Setema i tausaga taitasi e faamanatu ai lea taimi o le fetotoai ma le lē mautinoa o upu fai a le Malo o Samoa. O le aso 17 la o le masina o Setema foi, o le a seiina ai le lulu tele a le Vaega Faaupufai a le HRPP e saili seleni ai i le totogiina o ana loia i mataupu o lo o taatitia nei i le Faamasinoga e aofia ai ma le mataupu lea o le a finauina ai ia le faamalolo le tumauina o Tuilaepa ma Lealailepule mai le Palemene i le 2 masina talu ai. Tala na mo lenei taeao, faafetai le faafogafoga mai, manuia ia le faagasologa o lenei aso i le tatou atunuu. Faasoifua ia. Faafetai tele lau Afioga i le ataaatanoa Tesa, tusa ma tatou tala fou o lenei taeao. Faamanuia pea le Atua, maua lou soifua maloloina, ia aua foi le ofoina o lou soifua, auauna ma tautua i le mamalu o le atunuu, le gata i Samoa, ia ua oo mai lava i nei atunuu i tafa e fia, o lo o oo atu i ai le malosi o le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, lau tautua ataaatanoa le Tesa. Ia le Atua, ia ae o le a faia lea tonu, afio atu ia ma tala atu ou aao, ia tapuai, ia momoli atu foi alofaaga i le Afioga i le Taitai Sili, faapea foi Leala pe a tou feiloai i lenei aso, lau Afioga Ataatsanoa. Ia, faafetai lava Ainuu i lenei foi taeao, ia faapena foi ona faafetai atu, ia le auai mai foi i tatou polokalame i lenei taeao, tatou faasoaai. Avatu foi alofaaga i le mamalu tele o le tatou atunuu i lenei taeao, ia aemaise ai ia lau susuga Ainuu ma lau Afioga Toleafoa, ia manuia lava ia fuafuaga faia o lenei aso, tatou toe feiloai i le aso a taeao. Faasoifua ia. Ia, soifua ia Atanoa. O lea ua toe 5 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Tuia tatou polokalame na mai Samoa i tatou tala fou, pei ona tapenaina e le Afioga i le Ataatanoa Tesa. Ae Mike, ia mai se tatou pese na e tovae foi tatou tala fou, momoli atu ai alofaaga i le mamalu o le atunuu, aemaise foi le tou tapuaiga i le faamasinoga o lo o feagai ai ma Afioga i le Taitai Sili i Samoa. Ia, momoli atu ai foi ma o tatou alofaaga mo Samoa i lenei itula o le afiafi, o lenei itula o le taeao. Ua afio ae Iesu i le mauga e tatalo, faatasi ma Peteru, Iakopo, Ioane, Paauta liu ona fofoga, ua pupula pei o se piona. Te Alii e, te mea e lelei. Toe tasi le minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua pei ona outou faafofoga mai ai, ia e fia, e fia mafuta atu ma le Alii i aso uma e faavavau. Nofo le isi i le isi itu, ae nofo le isi i le isi itu. Ia viia le Atua, ona o mafaufauga foi sa tusia ai ia pese, saga tusia ai viiga o le Atua. Ia, viia le Atua, faafetai i aufaipese mo le tapenaina lelei o viiga o le Atua aua le faafofogaaga le mamalu o le atunuu, ia, a o le faamaualuga atili ai o le alofa ma le agalelei o le Atua mo i tatou o lana fanau. Toleafoa, manaia ia tala fou ataatanoa i lenei taeao. Lea ua ou faalogologo atu, ia ua 100% le lagolago a le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, faigamalo lea o lo o i ai nei, ina ia tufa, a, tufa loa le tai miliona lea sa folafolaina, ia, ua lea ua e 200 afe le isi mea lea ua, a, lea la le faapea mai toe tolu itumalo e le i oo i ai, ia ona, ae tuu poloketi, tufa loa ia tofu le tagata ma lana tala, tofu le tagata ma lana 50 sene, a, ua i ai nai isi itumalo e toatele ia, ia nuu, i ai nai isi itumalo e laiti nuu, nuiga la o itumalo e toatele nuu, nuiga ia e laki pe a, pe a tala ae leaga pe a 50 sene, a. Ia, o lea la ou te faatele, ua faateleina ma lagolago malosi e le Afioga i le Taitai Sili le tufa loa o le tupe lea, fesoasoani i le taugata soifuaga Toleafoa. Faafetai lava Ainuu. Lea ua e faamanatu mai le tulaga lena. Ia o le mea manino lava, e lea e maua i luga i tatou faamaumauga le tatou polokalame. Ia o le amataga lava lea na tatou finauina ai le mea lea, a tatou manatu foi lea i ai i taimi na tatou faatalatanoa i le tatou polokalame, ia ma tupu ma ee o le atunuu, le paaga o le tatou mafutaga sa tatou finauina e tufa ia seleni nei. Ia lea la ua saunoa mai le Afioga i le Taitai Sili, ua ave i ai le latou 100% o le Vaega Faaupufai o le HRPP i le Malo, o lea foi ua auai atu ai ma latou, ma talia foi o tele o mea a finau atu pe avatu foi se, se lagona foi lea a tatou, tatou ia, tatou lea e avatu o tatou manatu. Ia e lua pati lea i totonu o le faigamalo, a malie i le isi pati, ae le malie i le isi pati, e fai se faigata. Ia a o le taimi la nei, sa tatou finauina atu le taimi lena e le o galo ia te au le amataga o le tatou finauga, o le auala e faapena ona foia ai le taugata o le soifuaga i lenei taimi, sa tatou avatua malosi lava, ua tatau ona tufa le seleni o tasi lena faamama-avega. Seleni aua e le se faapea se seleni foi lena na, o le seleni ua uma ona fuafuaina i polomisi a le Vaega Faaupufai a le FAST, uma foi ona fai o latou folafolaga, ae peitai ane, ua fai fai latou folafolaga, ia o toe pepelo. Ua toe faaui, ae faaui mai foi i isi auala foi nale, a ua le faataunuuina. Faapoloketi. Ioe, ia ua omai faa, fai le polokeki, pokeki, le polokeki i le mea lea o le a foi nale o le tupe le miliona, ae ua le faia le tulaga faapea e avatu i lima o foi nale o itumalo, ia po o le mamalu foi o le atunuu i totonu o itumalo taitasi. O le mea la lea ua tupu mai, lea sa tatou finauina atu lava, ia peitai ane, ia sa faapena faalekekea mai. Ia lea la la ua aumai le lagolago o le itu o le Vaega Faaupufai o le HRPP, le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa, matou te matua ioe atu ua tatau, a, tatau. Ia, mea la lea, lea ua faafofoga le mamalu o le atunuu, aemaise a outou ia e le malamalama, ia, o lea fautua le tou Taitaifono, aua o ia lena lea na faia folafolaga, e fautua i ai, sole, a pe a fuafua ea alii e le aoga lena mea o le folafola, folafola, ia ua ka le lava foi ia mo sa taulo i tala tagata, na o le fai o nei folafolaga e le taunuu, se faataunuu ia lena mea e tasi. Ia o pei o tala na lea ua oo i le taimi lea, tatou la ia e finale, ia malilie, o e faufautua, e leai se aoga tou te mai tou te faufautua mai ia matou, faufautua i tou taitai ma le Vaega Faaupufai o le tou Vaega Faaupufai. Sole, ua taugata le soifuaga, o lea foi ua aumai lena aikia mai le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, o lea foi e mataulia outou malamalama lelei, e leai ma se isi o outou taitai e mafai ona loto laasia le tulaga maualuga a Samoa sa faapena ona faafoe mai e Tuilaepa, po o le Afioga foi i le Taitai Sili o Tuilaepa, po o le Doctor Tuilaepa Sailele Malielegaoi. E le taitai soso, Ae pau la mea e soso ai, pe afai o le a tufa loa miliona. Aua a tufa loa miliona, ia ua i ai loa le upu, ua soso atu outou i luga i le Taitai Sili. A o le taimi nei, e mamao lava le va. Lona uiga, e tatau ona outou fautuaina outou taitai. E le gata ua outou oi ai foi ma outou ia, e le faapea ua oi ia, ia na o le HRPP, o lea foi tou te oi outou ia. Ia o le a soona finau faamatafea la i fea tulou le faafofoga a le atunuu, lea ua tatou iloa lelei lava le mea e tatau ona fai. O ai ea se ua sili, o lea ua saunoa le Afioga i le Taitai Sili, ma e leai foi se taitai e faatusatusa i le Afioga i le Taitai Sili mo le tau silafia. Lea la ua saunoa mai le tagata o le, o le fomai, o le tamaoaiga, malamalama lelei mea tau seleni mai i le talaaga o le Afioga i le Taitai Sili Tuilaepa, a lea ua tatala mai lana tofa, a lea ua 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 fina le ua tafa le finagalo o le Afioga i le Taitai Sili, ia faapea o le mea lea e tatau ona fai. Ia ua uma ona fautua atu, ia ae faamoemoe i le fautua o outou, outou ia tou te o i gaga, e leai aua tou te o i gaga. Oi sao, aua o le mea lenei, o lea tou te oi ma outou. E mafua ona tou oi, ona o le tou Taitaifono na faia folafolaga. O folafolaga ia e leai, e le taitai ona gaga i lalo folafolaga le, leaga ua safa ai le tatou atunuu. Sa tatou agai foi i faaiuga o faamasinoga, lea ua tatou agai mai nei i le mea na mafua ai ona talosaga le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa ia fai faalelei le tatou atunuu. Ia o lea la ua matitiva le tatou atunuu, ua taugata pusamoa, a o fea le Taitaifono, o fea e i ai le latou Vaega Faaupufai? O la ua malaga, malaga i fea? E o foi toe fai isi folafolaga ma isi folafolaga. E a pe a tuu ia folafolaga ae toe aafia mai tou te nonofo faatasi ma le mamalu o le atunuu. O lea ua tou siia luga tax, ua toe faaopoopo isi tax. Aisea? Ua taugata le soifuaga. Aua a tou le siia tax ma tou le faia na mea, atonu e tau feoloolo. A o lea foi ua tou omai outou toe sii i luga. Aisea? Ae na tou sosola lea i Amerika ma tou o lea e fai tou, tou, le a foi le mea, e o e fai tou faafetai. Sole, o a latou faafetai ae se i vaai i le atunuu. E le o i ai se atunuu i fafo o le atunuu la i o i Samoa. O le a la sese le mea lea tatou te o tou te faafetai ai. Tou te le faafetai, o e faafetai o le tatou atunuu, omai se i ave se tatou tonu, omai le Itu Agai. O lea foi ua tatou vaavaai i le tulaga lea e i ai, e le valaauliina Tuilaepa, a o Tuilaepa o lo o i ai le oa, le oa o le mafaufau, o le oa o le tofa manino, o le oa o le lumanai o le atunuu ua uma ona faatino e Tuilaepa, siitia mai le tatou atunuu i lalo i se tulaga maualalo, ua sii i luga tatou. Lea la ua tatou i luga, ae aua le toe o tatou toe sii i lalo. O le fautuaga lea mo outou ia. Ioe. Ia pe toso foi i lalo. Fautuaga la mo outou ia feinale ia le au sapota le FAST, e fautua faalelei. O le leaga o le tou fautuaina o le tou Taitaifono ma le, ma le, ma le afiga, aua o le mea lea e i nei, lea faapea outou o le tou Palemia. Leai, o le Palemia o le atunuu atoa. Lea la leaga le tou fautuaga. Mea na e mataga ai le tou, tou, tou tusitusi ma tou mafaufauga fai mai o le a, o tou mafaufauga, ia a la tou vivii le Malo a o lea e safa le atunuu. Mea na e tau mai pei e fonoga pei faaletonu foi mafaufau o le au supporter o le FAST. O le taimi nei, e tatau ona tatou galulue faatasi. Fautua le Taitaifono, fautua le Pakia o le FAST ma le Tamaitai Palemia, ioe, ia alolofa o le atunuu lea ua mafatia i le taugata o le soifuaga. Lea ua toe faafoi mai le 1975 ma le 1980 i totonu o le tatou atunuu. Lea la ua tatou vaai i le mea ua tupu, o le result lea o le tou taumafaiga. Ua outou omai fai le tatou Malo, o le a le mea ua tupu mai? Matua pagatia. O le a le mea la na lelei isi atunuu i le taimi o le taugata o le soifuaga ae faaletonu le tatou nuu e alu i luga? O le a le mea la na alu i luga le tau o le penisini? O le a le mea loa, i nei Ausetalia, e alu faapea, toe sau faapea, faapea, faapea. I le taimi nei ua toe pau mai foi i lalo le penisini a atunuu nei. A o le a le mea ua faifai ai tatou i luga? A o le a le mea ua le siia ai i luga totogi o pasi, oi totogi o taxi ma totogi o faiga lea o pisinisi faapena avetaavale? Aisea? Ae o la ua alu i luga le tau o le penisini. Aisea? O le taumafaiga o outou e faataunuu outou tuigagauga e ala i le $51 miliona lea e tau fai ai poloketi. Lea ua saunoa atu le Afioga ia Tuilaepa, o ia, o ia o le tagata aoaoina i fafo atu o Samoa ma ua loa taimi tele lona poto masani ma lona silafia ua fautua atu, ia o loa e fautua le tou Taitaifono. Aua e te le iloa po o ai outou e faalogo ai. Afai la e le faalogo mai i le Opposition po o le Taitai, ia o ai la e faalogo ai le Taitaifono? O le mea la lena, e lelei lava e valuvalusia aa o le fau, faapena lava le tatou ia au sapola, o e faufautua, ia la ua tamilo, la ua o tamilo i Amerika. Ia koe ua faalogo atu ua o i Alaska. Ia o la e i ai ia tagata matutua i Alaska. Faasese ai le mamalu o le atunuu. Samoa e so o se mea tou te faafofoga mai ai, tatou galulue faatasi. E le o faaletonu tatou i fafo, o le tatou atunuu la e matitiva i le taimi lenei. O le tatou atunuu la e taugata le soifuaga. Lea la ua avatu fautuaga, tatou galulue faatasi, fautua atu ia le vaega lea, sole, toe foi. Toe foi ma le tou toniga mumu lena leaga e leai se alofa ua to mai ma outou. Na e tou te omai ma faaupuga ae leai se alofa. Aua ana moni le tou alofa, tou te le tuua le tatou atunuu. Ana moni le tou alofa, tou te le tuua le tatou atunuu. E leai lava se mea tou te afio ma tala mai ai ae tau faafetai fua i le mamalu o le atunuu i fafo. Na o le sii lava o le telefoni, tuu ma le video, talofa Samoa, sapola uma le FAST i so o se mea o le lalolagi nei. Ua le mafai ona matou o atu e mafua mai ona o le matou popole i le atunuu ua taugata le soifuaga, faamalulu atu o le a avatu se leo, ia, sau loa ma le tama, a lea ua vaai atu nei e ese tagata ia e momoli le faafetai. O le mea la lena lea e te faufautua atu ia outou ia le au sapola, soia tou te valea umi, soia tou te fafasa umi, ua tatau ona outou atamamai, ua tele taimi tatou te faasoa fetufaai, ua tatau ona outou popoto. Aua tou te finau o lea ua safa le tatou atunuu. Vaai se isi te ua tua atu i ai le le afina le mativa o le atunuu i le taimi lenei ma le taugata o le soifuaga. Me lea e faafofoga mai le au sapola o le FAST, ia tautuana ma outou fautua outou taitai. O lea foi e fautua e le matou i le afioga i le Taitai Sili Tuilaepa, se mea e faaletonu, matou te talatalanoa atu i lea vaiaso. Faapena foi outou, a outou alolofa, fautua faalelei outou taitai, toe foi. Toe foi. Afai e la i Amerika, toe foi loa i o i Samoa. E o e vaai le atunuu la e faaletonu. Ia pei o le tali atu lena Ainuu ma le faaaloalo lava. Malo, faafetai le saunoa i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa. Ia, e manaia foi nisi o saunoaga foi i le mamalu o le atunuu. Ia, ae manatua, e faamanatu le mamalu o le atunuu, e taugata le soifuaga i so o se, i so o se, i so o se atunuu, Ae e i ai meaalofa, e i ai faameaalofa, e i ai fuafuaga tatau mo le taugata o le soifuaga lea e i ai nei, pei lava o tatou i nei i Ausetalia. O le a la le mea e le mafai ai ona faapena Samoa, sii totogi o le aufaigaluega a le Malo, faapena uma faigaluega a le kamupani, ia ae ona tau feoloolo lea faatusatusa i le tau o le soifuaga ma pasese feoai mai ai i galuega ma mea faapena, ae le o le sii i luga o tau o le soifuaga ma sii atu ai i luga ma toe faaopoopo atu ai i luga ma lafoga totogi, ae tumau pea i le $1 la e i ai nei le, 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 le tatou Malo. Ia o le tulaga lena aua e tele lava ia, ua ou manatua ai lea Toleafoa le taimi o le, o le, o le, o le, ia. Le uma atu lava le mea lea. Te faauma atu lava sina mea lea. A. Mo le silafia, o le toatele o tagata foi sa lagolagoina le FAST, ua le fiafia, ua le toe manatu foi i le tulaga lea. I le ala nofonofo, ua ta te iloa atu lava le vaai ma le faanoanoa. Aua le fefe, tautala i ai ma saunoa atu i ai i taitai ma tatou i omai, toe foi, toe foi i Samoa. O lo o lelei tagata Samoa i fafo, ma e le tau faafetaia foi le mamalu o le atunuu i, i, i outou mea sa tou naunau i ai tou te mai fai le Malo, e le tau faafetaia. O lea ua tou pale mai, fautua, toe foi i Samoa. And, Se Toleafoa, se o le auga o nei malaga o le suega tupe. Ua uma tupe ia sa lau muamua atu i le taimi o le faiga, lea foi na vevesi ai ma tuuaiina ai fua foi le tatou polokalame o le lau atu o le tusi a Pai ma tuuaiina foi Sikamo Molioo i le toe feau o ana tupe, ua uma la tupe na. Ia lea foi ua toe o toe sue mai isi tupe ae pasese ai i luga o le o malaga a le atunuu. Ae lea ou te soso atu ai, o tupe la e omai ai, po o tupe la ai, o tupe a latou po o tupe a le Malo. O le ala lena lea e fai ai le aiatatau a Toleafoa, afai o tupe a le Malo, toe foi, a, toe foi. A faapea o tou lava tupe, ia e talosaga atu, toe foi. O le uiga lena o le alofa, toe foi e fai le mea lea e tupu i Samoa. Aua tou te alo, aua tou te faaaogaina ni mea. Omai lava, o le mea lea na tou finau tou te omai e fai le Malo, toe foi lava i o. O e fai le tatou Malo, faamolemole. Ia, malo, malo faafetai Toleafoa. Ua uma lelei ona faataatia e Tuilaepa ia tulaga uma i totonu o le tatou atunuu. Pau lava le mea e fai, o totogi aitalafu fiafia, tulaga faapena. Ia, a o le mea lea e faapea mai ia tusitusiga o si o tatou Malo lea e taumafai, leai ua uma. A lea ua uma ona siitia i luga i Tuilaepa mai lalo i le i le mativa lea sa i ai, lea la ua siitia i luga ua le toe mativa Samoa, lea ua i luga o le o le o le laina o Samoa e e tamaoaiga, a taumafai ona o galuega a Tuilaepa. A lea la pei e foliga mai o le a toe toso i lalo, talofa e taigoegoe. Ia ae ua ou manatua la Toleafoa le taimi o le faamai lea o le misela. Ia mataulia foi ta vaai atu i le vevesi o le misela, gona foi le faanoanoa ona o le toesea o le tele o alo o le atunuu ona o le faamai o le misela ia ma le tele o le faatamala. Ia, a ku loa lea o le isi toeaina lena i le latou falefaigaluega ua fai loa, there is a big, big accident in Samoa. Ah. Ia, o le mea la, ua faapea la ia, po o le a le mea ua, po o lavea se taavale, po o se a se mea ua pa ai se pomu ma, a lenei lava tau faamatala e le tamaloa le, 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 le accident. Ah. Ia, lea ua tuga fai mai loa, o le a le mea tupu? Fai mai loa ma le tala tamaloa, there's a missile. Ah, missile. There is a pese. Mai, mai se tatou pese. Ia, faaauau saunoaga. Ae Fea le, fea le nuu o le tamaloa? Ae Toleafoa, na ou faalogo i tala fou ananei a le afioga i le Ataatanoa Tisa. Ia, ua falepuipui nai isi ave taavale ona o o le o le faatamala, a. Ia, ia te au ia, ia o la foi ua tatau, ua tatau le sala. Ae e faanoanoa la, o fea ave taavale e falepuipui ma faatele sala, a o fea ave taavale na o le $100. O le toeitiiti 50 sene le sala a lenei, a lenei ave taavale, ae lea e leaga ai le taavale a le Malo Toleafoa. Ioe, o le tulaga lena ua e saunoa ai Ainuu, a, o le tulaga lena lea e tupu mai. Ia e le faapea foi la na o le tatou Malo, o lea foi e tupu mai foi i le Faamasinoga, a, i le tele o faaiuga sa fai e le Faamasinoga, tatou iloa lava le, e fologata, e fologata ia faaiuga e tatou te iloa, leaga o le atunuu ma le lalolagi nei ua malamalama tagata i le Tulafono, e le pei o la aso, a, o aso nei, Ua toeitiiti lava faamasino uma tagata, malamalama uma tagata i le Tulafono, e leai se isi i luga o le Tulafono. Ia a sau nei faaiuga o le Faamasinoga ma tilotilo atu, faatusatusa la pei o le mea lea ua e saunoa i ai. O isi taavale, ia, tulaga foi na le au onana ma tulaga e sau tai fia, ia, ma seia le laisene. A, tulaga faapena, le gata seia le laisene, ia, toe se faasalaga e tele, ia, po o le a lava, faapena. Ia, lea la te faalogologo atu foi i news ma tala fou mai a Atatanoa, o lo o i ai lava le tulaga lena e le o sao le fuaina. E mafua mai ona o tulaga lea ua tutupu mai pei la o le taavale o le Minisita lea, a, taavale la lea o le Sui Minisita lea. Ia, o lea la te mafaufau pei nei taavale, na i ai nisi na valaau mai ia te au. Toleafoa na o le $100 le sala o le o lenei taavale, a lea e fuafua atu o leoleo ia lea na faia le $100 lea. Ia na ou tali lea i ai, ou fai atu, ia faamalulu atu i lau lava tau tilotilo atu i ai, ia a maua lava oe e le leoleo ua aumai loa lau sala. Ioe, ia a o mea ia, e tatau ona ave aua matalia e le i faapea ua lavea se isi i le taavale ae o taavale ia lea na oso le omo, a, na uma lava ona oso le omo, alu, alu, alu lava ke mai foi le ata ua tau i le pa, a, na amata le taavale oso le omo, ia emo ifo le ata ua kolali i le pa, ia ae faaiu foi i lalo, le a foi le mea lea, lalo o le ulu lea na, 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 na nofonofo ai le taavale. A. Fai atu foi Toleafoa, o le tulaga lena lea e i ai le faigamalo lea. Na o mea omoomo lava lea e i ai. Ioe. Ia lea foi ua oso le taavale a lea, a lea Minisita oso le omo. Ioe. Ia e, e vaai, e, e, e feitafua i au tala, ae leaga e le ni au tala o tala a le Saina. Ah. Ioe. Faalogologo mai le Saina, uu, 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 taavale i le, a le aiga, uu, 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 taavale i luma, tua luma latou fale. Ki le oso mai loa i fafo le aiga tilotilo, po o le a lava le mea e, e aai atu ai pa, uu, uu le taavale, a. Ia oso mai loa le aiga, ia o si Saina, o si, o si toeaina Saina e. Fai mai loa le ia lea, fai mai lea, o le a, le a le mea ua tupu? Ia, fai mai loa le ia lea, tusa o la e tau alu agai i luma, tau sau agai i tua, tau alu agai i luma, sau agai i tua. Fai mai loa lea o si tala Saina, ia tasi lea mea, a alu i luma tomo, alu i tua tomo. Ia, o, na faapena ai lava lea o taavale. Ia omai loa lea o le au Samoa. Ia ua tu leai le taavale a le Saina taumafai e alu ese ma le omo. Ia o tulaga na Toleafoa lea ua i ai nei si faigamalo lea. Ia, a faapea la e tu pea la le taavale o le o le Sui Minisita lea e see atu le mamalu o le atunuu e tu nei. A, ia ae loga lava e, ae loga lava e molali autafa o le taavale. A. Toleafoa, se e lilo le vaai a le mamalu o le atunuu, e lilo, lilo, aemaise lava le i e o lo o, o le au totogi lafoga, a, o e o lo o galulue mo le, e lilo, lilo le vaai, a o le silasila ma le silafaga a le Atua Toleafoa, se i ai lava le taimi e, E afu ai tagata faatautala faapenei Toleafoa? Ioe. Ia nisi afu lea ua uma fai mai luma o le atunuu o comrade. A, o le a la le isi afu koe. Ia foi na. O le afu lena e oo mai le oti ma le ola e faavavau. O le faigamalo ma lena afu. Na sao mai i totonu mo le mea o le kufaga tupe, totogi le ekisi i le tupe. Ia, lea la ua vaai, ua leva na uma lena tupe na totogi ai le ekisi. A o le a le mea lea ua tulai mai? Ia ua fafa le patua moa i luga o le, ua, ua fafa le pusa moa i luga o le patua o le moa. Ioe, pei o le tulaga lena e i ai, ua le te fai mai nei a Inuu, a na faapea la na, na, na faiga lea na, na, na tomo le taavale i lalo le omo, a, pe faapea o le tulaga lena, ia na faatalitali lea ia se i atu ia, a, e pei o le taavale o le Saina, a, a atu loa lea o tagata, ia tulei, a pe atu foi le tupulaga po o le aumaga tulei le taavale, e ailoga e afaina, a. A o le faalavelave la, a faapea, tulou lava le mamalu o le atunuu, a faapea na tomo le taavale i lalo o le omo, e tatau ona faki ese le pau, a. Pe a faapea o le saosaoaga o le taavale, e tatau ona faki ese le pau i tatou lava ia fai mafaufauga, a na sau lava i le taavale, alu lalo faapea le itu, toe alu atu i luga motu le pau, a. A motu loa le pau, tatau loa ona sulu atu loa le taavale. A o le mea lea ua tupu mai nei, o la e okay le pau. E lea la e fai mai ai le matou tusitusi ia Julia Cross. E niu, leai e le i oso i le omo ia le taavale a le Sui Minisita. Ua soa e le omo. Malo Julia. Ioe, pei o le mea lena lea e fai atu ai manatu, a. I ona sau loa lea o le faasalaga, oi, na o le $100. A la e maua faasala i fua, a. La e maua faasala i fua pe a faapea o le, o le, o le, o le vinai. O se mea e tau lava, a, tau ana i ai se upu ua faasala. A o au ai ia, o le a mea o le a faasala ai fua? Pau o le mea e tuu i luma o le Palemene, aua o le taavale a le Palemene, pei o le taavale a le, pei o sata taavale a Ainuu, a, faapea o sata taavale. Ia ona sau o lata taavale, oso i lalo i le omo, toe luga faki ese le pau o le taavale ua alu ese ua lelea ese pau taavale. Ia ka sau loa lea vili le tow truck e ave la taavale, a o le omo o le omo ai? O le omo a le Malo, a, o le omo e, aua e tatau la ona sue e le taavale le Malo, o le tou omo lea le leaga le auala lea, ua leaga ai lau taavale, aua e tatau la ona alu ia le Minisita lea faapea leoleo. O le mea lea, e tatau ona o atu e sue le Malo, ua leaga lau taavale i le auala, a, le omo, aua ana leai le omo le leaga lau taavale. A o la e vaai atu nei i le taimi lenei, e foliga mai ua te i lava ua totogi lenei $100 pe aisea, a. Lona uiga la na totogi le $100 lea, e i ai mea la e tua i le mea lea. Faapea, ia faafilemu le atunuu, leai e le valea le tatou atunuu ainuu. Ana faapea la e le totogia le $100 pe faapea e le faasala, e leai lava se isi e pisa ai. O a na maua le ova, ua totogi fua. Ia lea la ua totogi le $100, lea ua fesili le tagata, aisea mea ua totogi ai le $100? Aisea? A o le omo, o le omo ai? E tatau ona totogi e le Malo le $100 i le taavale, a. Ia a o lea la ua sau nei, toe masalomia i le number plate ia fai mai, a, ua aveese le number plate. Oi, e oso le taavale i le omo ae aveese ai le number plate, a. Pei e foliga mai la ia te au, a, ua tele lava le masalomia lena lea e i ai i le taimi nei. Ia lea na tatou talanoa nei i le taeao, la e o le malaga ofu mumu, a. Ae a pe a toe foi mai toe sau e vaai lau taavale lea, a. Oi le atunuu, taugata o le soifuaga, ia ae le faatautala ia tagata i mea a le Malo Toleafoa, alu ai foi ma isi tupe a le Malo e toe faaleleia. Ia e sao ai le oki a le isi loomatua, e le magumagu se tagata e leai ni ana mea i mea, a. E le magumagu se tagata e leai sana mea i mea. Ia, le mea lea e le maua. Ioe. Ia na ave ifo lea o number plate, ai ni ana number plate le tu number plate a le Malo. E atu tagata o le Malo e vaai le taavale ma vaai number plate. Ae tau foi ia ma tatala number plate. O se Tulafono lava le mea lena Ainuu. O le isi mataupu lea te fia manao te faasoa atu ai Ainuu, o lea na ou faalogo, ou te alu nei se taimi e faatatalanoa ia nai foi nale ia tupu foi ma ee o le atunuu o lo o faimalaga mai i galuega faavaitaimi. A, lea la te, ou te iloa e maua sou avanoa ou te alu e faatatalanoa, se i faalogologo foi le mamalu o le Maota o Samoa, viiga o le Atua i le mea lea e tupu. A, o lea ua apalai Whina le nai, nai, nai kamupani foi nale po tagata ia i o latou fale, pei lea ua taumafai latou e apply mea nofo mau a nai tagata, a, nai tagata mei galuega faavaitaimi, ona ua tai 4 tausaga o faigaluega ai latou. Ia, o se mea lelei tele ma o se meaalofa a tunoa a le Atua na aumai i ia palagi, lea ua taumafai e fai, a lea ua sau le order mai Samoa, e leai, a, toe foi atu uma, a. Ae o le mea lea lea e finau ai le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa, o le mea e maua ai manuia o aiga, o le mea e maua ai le lumanai o le tupulaga, mea e maua ai le latou lumanai. A lea ua sau le faapea mai, e leai se mea faapena. Oi, e foai atu e tagata papalagi ia manuia nai o tatou tagata ia manuia ai latou olaga, ae sau le ola a le Minisita lea o... Faafoi atu. Ioe, e faafoi atu. A, e leai se mea faapena. Oi, o le matua tau mai i i sina le manuia, a, matua le manuia lea faiga. Ia se taimi, maua se avanoa, ona ou alu lea e faatalatalanoa, a, Lea ua aumai le avanoa e nofo mau ai, a Talifoa? Leai, o lea ua apply avanoa e finale e maua ai le nofo mau, nai tagata na omai galuega faavaitaimi. Ae ese le mea lea e i ai sole. Pei e mumusu tagata nei e manuia le tatou atunuu, atunuu. Pe foliga mai o ni mea e manuia ai Samoa, ae mumusu. Leaga o mea na fai Tuilaepa, o le mea tonu lava lena. Taatia ia la Tuilaepa ia i autafa, tulou le suafa, taatia ia Tuilaepa i autafa, ae vaai le manuia o ia, o ia alo o le atunuu, o ia tamalii o le atunuu lea ua ofa mai e latou falefaigaluega latou te faia a latou pepa nofomau. Toleafoa, e mautinoa lava e avatu e nofomau aua leaga lea e faamoemoeina e le kamupani. Ae le gata i lena, lea te faapea mai o whina ona o mea na faia e le Afioga i le Taitai Sili, e sao oe Ainuu, ae le faapea ua toe sau le Taitai Sili sau la fai, o ia lea e faia i le taimi nei, a, mo le, mo le, mo le lelei o le atunuu. Ia, a faapea e toe tulai mai ia Tuilaepa, e sau fai, a, leaga la lea ua, lea ua malolo ia le Afioga i le Taitai Sili, lea ua, ua, ua taitai mai le Itu Agaia le Malo, a o latou la e tulai mai, a, lea la e fai sou taeao, fai sou aoga, fai sou, sou meaalofa i le atunuu, a, a o le mea lea ua tupu mai nei, ua sau nei tilotilo faapena, ia se matua vaivai lava lena tilotilo a Ainuu, o le mea sao lava ma le faamaoni, tuu le avanoa e apalai ai e tagata ia pepa fai, pepa nofo mau a nai tagata ua omai e sue le latou lumanai ma latou aiga ma latou fanau ua taugata le soifuaga i Samoa. O le mea moni lena ma le faamaoni. Ae i ai ni outou alofaaga, o le mea lava e manuia ai le atunuu, o le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili Tuilaepa, o le mea e manuia ai le atunuu, o le mea lena e te finau ai. Afai la e manuia le atunuu i le nonofo o nai aiga ua omai, ua faigaluega, ua fa tausaga, ua faapena ona alofa mai ai alii papalagi, o le a apalai outou mea nofo mau e tatau le tatou Malo ma le Minisita lea ona tuu le avanoa, tuu le avanoa. Ae paga lea, paga lea e tele mea tou te le faia se lumanai o nei tagata, tou te le faia se mea e manuia ai nei tagata, alu a faia papalagi, ae mumusu ai outou. Aisea mea la na mumusu ai? Te le iloa po o le a mea na mumusu ai. E le tatau ona tou mumusu, e tatau ona tou alolofa i le atunuu. Ia lea la ua aumai tou malaga, ae taatia faapea tatou faaiuga. O tagata ia e nonofo i galuega faavaitaimi, a oti tagata nei le le fiafia ia te outou ma tou faaiuga e fai. E le o manu, e tou te manao e atu tagata e fai manuia mo outou. Faamolemole, ua mamai le mamalu o le atunuu i fafo. Aua tou te tilotilo i le susuga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, tou tilotilo po o le a se tou mea e fai i le manuia o tagata nei. He's on the line now, o lea ua i luga o le laina Pina le Ainuu, lea ua saofafai mai. O le mea sili ma le fiafia o le loto, e le faapea ua outou aumai fai papalagi, e mafai ona apalaia mea a nai tagata nei o le matou atunuu. E leai, e leai se tou galuega na fai, ua omai lava papalagi ia e ona ia galuega nei, Ofa le latou fiafia, le la apalai mea nei, ae mai outou mai a, fai mai e leai. O se matuā le alofa ina gaka mai le le alofa lea tou te faia. Mea lea lea, e tatau lava, ae ou te iloa ai nuu ou te manao ou te alu ma talatalanoa ma a, tupui mai le atunuu, se i faafofoga mai ai, po o le a se latou lagona, pe toe foi le aufaigaluega i Samoa, pe le toe foi foi, ae se i faalogo mai ai le oi o le atunuu. Malo, malo le saunoa Toleafoa. Ia ou te talitonu o le a faia lena tala. A, na ia foi lou afio atu e faatalatalanoa mai le mamalu o le atunuu, se i faafofoga mai ai pe toe tafa o latou finagalo, faataatia atu ia ia e apalai ia nofomau a nai ia tamalii o le atunuu ua tusa ma a latou galuega ma le lelei o le latou faigaluega i galuega a palagi i inei i Ausetalia. Toleafoa, ia ae ou te talitonu foi, ia, Po ou te talitonu foi ua gata ai foi i i le tatou polokalame Toleafoa. Ioe. Tatou tapuai faatasi atu i le mea o le i le faamasinoga foi a le Afioga i le Taitai Sili i lenei aso, faapea foi le fetalaiga ia Leala. E i ai le agalelei foi o le Atua, musumusuina ia finagalo ma loto o le mamalu o le atunuu, ia aemaise foi o e o lo o faafoeina faamasino o lo o faafoeina nei nei faamasinoga, ia ua ua tumu lava le maota faamasino i faamasino a le FAST, i faamasino a le anumu. Aua tatou te talanoaina le faamasinoga, na le i sau le iuga, pau le mea lea fai mai faletoi, Toleafoa, mea nei ua faasala i le $100 ona e sese le mea sa taatia ai le omo. $100 e ave ma le omo, ha ha, lona uiga, a, o le mea lea ua, ta, ua tupu mai nei, a, ia, ua uma komo rate ae oso le omo, a. Ia nga, nga la ua komo sao a le rate. Na, mea la lea. Talofa, talofa i si itumalo e omai ai nei faipule na le faatoilaloina o. Aso vale faalavaau, o le ave taavale saosaoa ae pepelo, Vaai foi i lana tala ua taumafai e sefe lona ola ae soa le pa. Ioe. Lona uiga tau alu e, a, fai mai alu e sefe lona ola i le soaga o le pa. E le make sense. Lona uiga, lona uiga na alu e soa le pa e sefe ai lona ola. O mea fou na i le au ofu mumu Toleafoa. A oo loa ina ua faaleaga la ia mea totino a le Malo, Fai mai loa la e o e sefe ola. Ia, lau taua atu la le mea e faamaonia ai lau faamatalaga. A, a faapea la na laku faapena, a, ia ua tatau ona tae uma le faata aua e tele, a, tae le faata e tau ai le ulu, a, tau ai le ulu. Pe tatau ona i ai se mea faaletonu, ia pe tatau foi ona matua iloga ona faaletonu le, le mea lea, le a foi le mea, le fusipaa, a, tatau ona avatu i le fomai siaki po o, a, o mea uma lava na finale ai nuu. Ua oso masalosaloga, e ese le mea e tu ai le omo, ese le mea e tu ai le pa, ese le mea e tu ai le taavale, ese le mea na tala ai le number plate, a, pei la o mea na e oso ai fua, ae na tuu pea si taavale ia se i o atu leoleo, a, ia o le omo lava lea, a. Ia pei o le tulaga lena e i ai, a o le taimi na faatino ai lenei faamoemoe ainuu, Ia, o le taimi sese. Ah, ia, ou te le iloa pe tatala ni fale, ni fale suisui i lena taimi. A vaitaimi o suisui, e tatala ni fale suisui i ni vaveao. E mea la e maua ai mo mea o faipule mimita, ah, Toleafoa. Ia, la ua oso le, sao ai ia, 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 ia sautalaga a le toeaina lea na fai. Ua oso nei le tei tu le mea. Ioe. O le isi la fesili, o ai na la mai le taavale? Ah. Ia, aua e lea tatou te iloa lelei o le, o le vaveao lea na tupu ai le, le, le faalavelave. Na faasaoloto e le Minisita o Leoleo le avetaavale ona na, ona na o le $300 le sala, a o lea ua sosoo ma lona sui lagolago avetaavale saoasaoa soa le pa lavea le taavale a le Malo e $100. Lona uiga o le tama matua e $300 a, a o le tama laitiiti e $100. Le sa amataga, ia, fai mai, manaia sina avanoa, manaia foi tatou tagata, God bless. Malo, faafetai Toleafoa. Ia, ae pe i ai se isi mea e toe fia saunoa i ai. Talitonu foi ia o le a faaiuina foi le tatou polokalame mo lenei aso Toleafoa. Ia lelei, ou te naunau ou te fia alu e faalogologo foi i le faamasinoga a le tatou le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa, aemaise foi le Pule. Ia tatou tapuai faatamalii, talitonu lava i tuuluma o le Atua i lenei faamasinoga, i tulaga foi i ai. Ia aua ne i tatou popole vale, ia faapena lava le tatou mau sa tatou i ai, tatou agai ma focus, ia, o tatou taumafaiga o le tatou lulu, ia e fesoasoani ai mo nei faamasinoga. A maea loa faamasinoga nei, ia ona tatou mapu atu lea o le isi taimi umi umi lava. Ia, o le tatou vasega foi i lenei taeao, o le a maua se atoaga o le tatou polokalame, pe a afio mai foi le tatou tusitala e mai se update mo tatou i le aso taeao. Aua le faalogologo fua ai i news o le au fake news ia ma tagata nei. Aua tatou te fia encourage pea tatou ia tatou faatalitali tatou tusitala number one o le a tatou talanoa sa o na alo mai mea moni ma tou ia aua foi le faalogologo foi ia i latou tala pepelo ia ma latou tala ia o lo o fai. Ia, e lava tatou te iloa uma lena mea, pei o le tala atu lena Ainuu, faafetai tele lava le mafuta mai o le tatou mafutaga i luga o le YouTube channel, faafetai lava. Malo faafetai, ia i luga o le matou au tusitusi api o foliga, momoli le faafetai tele i le tou faasoa faatamalii, faasoa faaaloalo i lenei aso, faamanuia le Atua i fuafuaga tatou toe feiloai, tatou polokalame i le aso a taeao, aemaise foi le mamalu o le atunuu, ia galuega ma tiute fai o lenei aso, totonu o falefaigaluega so o se mea, luga o le alatele, faamanuia le Atua, faamamao i mala ma puapuaga, ia aemaise lava o faalavelave ono tutupu faafuasei, aemaise foi i tapuaiga i laoa ma maota le aosinasina, maua pea lo outou fiafia, nai fanau i aoaoga ia malutia i le agalelei o le Atua. Tatou toe feiloai i le tatou polokalame i le aso a taeao, ia ae tatou talosia ma tatou tapuaia ia le faamoemoe e pei ona i ai ia le Afioga i le Taitai Sili faapea foi Leala, i le ala faavave lea o le tatou polokalame i lenei aso, ae tatou tapuai faatasi. Manuia lenei aso ae faasoifua ia Samoa, lou atunuu pele, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia. Pe afai e goto le la, pe a lilo fanua, aua ne i galo ai, Samoa o le nuu ma le Atua. Tama Samoa e se ala mai, ua lutia oe i peau. Se lagona moni e tautua ai, Samoa mo oe e faaavavau. Pe a osofia o lau sa, e matagi faigata, le Atua e tausi mai, a le pule e filemu mai. Tama Samoa e se ala mai, ua lutia oe i peau. Se lagona moni e tautua ai, Samoa mo oe e faaavavau. Pe a lamatia ou po, pe a nunu lau tofa, oe le tautai lelei, sau e au e te ai le masese. Tama Samoa e se ala mai, ua lutia oe i peau. Se lagona moni e tautua ai, Samoa mo oe e faaavavau. Tama Samoa e se ala mai, ua lutia oe i peau. Se lagona moni e tautua ai, Samoa mo oe e faaavavau. Samoa.